siri hpe n hkrit ra. Htoi kabyin sumsing hta mungdan, nye a matu shi lajang da ya, lani mi hta Yesu hte rau lai nga na. Ngai shakawn nna, nye a myit masin mahkra hte sumsing hta du hkra shakawn na. Haleluya, na hpung shingkang arawng hpe sumsing hta du hkra shakawn na. Yubak ningsing htawng hta na, ngai hpe shalawt ya ai matu, yubak a shabrai siri hpe n hkrit ra. Htoi kabyin sumsing hta mungdan, nye a matu shi lajang da ya, lani mi hta Yesu hte rau ngai nga na. Ngai shakawn nna, nye a myit masin mahkra hte sumsing hta du hkra shakawn na. Haleluya, na hpung shingkang arawng hpe sumsing hta du hkra shakawn na. Ngai shakawn nna, nye a myit masin mahkra hte sumsing hta du hkra shakawn na. Haleluya, na hpung shingkang arawng hpe sumsing hta du hkra shakawn na. Haleluya, sumsing hta du hkra shakawn na. Haleluya, sumsing hta du hkra shakawn na. Dai ning, 2021 ngu ai shaning nnan hta, yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai shaning nnan rai u ga, ngu nna shakram dat ai law. Ya dai ning, shawng nnan na anhte shaning nnan mungga hku nna lata da ai ga baw gaw, Hkristu hta masha nnan, New Person in Christ, ngu ai ga baw hpe lata da ai re. Ndai ga baw hte seng nna, chyum mungga ni hpe e shawng hti mayu ai. Dai gaw, 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 17, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai ten yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai. Rai nna, Kasa laika, daw kaba 9 kaji 15, Madu mung, she sa su, dai wa gaw maigan amyu ni hte hkawhkam ni a man e mung, Israela amyu masha ni a man e mung, nye a amying gun hpai na matu, nye a ngu nna san tawn da ai malai rai nga ai. Hkristu hta masha nnan ngu ai shaloi, anhte bu hpun palawng nnan, bu hpun da nna, shaning nnan hta shang lawm lu sai nga na anhte masha nnan tai sai ngu na, anhte n tsun lu nga ai re. Hpa majaw nga bu hpun palawng nnan, shaning nnan gaw anhte hpe masha n shatai lu nga ai, masha nnan n shatai lu nga ai, rai nga ai. Madu Yesu Hkristu chyu sha, anhte shinggyim masha ni hpe masha ningnan shatai ya lu nga ai re. Ya, kasa Pawlu a sak hkrung lam hpe yu ai shaloi gaw, shi gaw Madu Yesu hte hkrum ai shaloi chyu sha, shi gaw galai shai wa, Shawlu kaw na Pawlu galai shai wa ai, Hkristan ni hpe jahkrit shama, zingri zingrat re ai wa hte, Hkristu a lam, dai kabu gara shiga hkaw tsun gat hkai ai wa, tai wa re, Hkristu a magam gun mung tai wa ai lam hpe anhte mu lu nga re. Ndai anhte Kasa laika daw kaba 9 kaji 15 hta anhte asan sha mu lu nga re. Hkristu hta masha ningnan tai wa ai shaloi, anhte kaning re myit kyang lailen, myit jasat ni lu ra a ta, ngu shaloi, anhte a myit kraw lawang hta tsawra myit, love, kangka sadi dung ai lam, faithfulness, masha ni hpe mara raw dat ya ai lam, forgiveness, tinang a hkum hpe shagrit shanem ai, humility, ndai myit jasat nnan ni anhte lu ra nga ai re. Ya, anhte mungkan masha ni hpe yu ai shaloi gaw, shanhte a myit jasat gaw mungkan madang hku, worldly standards ngu ai, mungkan madang hku, shanhte gaw myit mang chye ni rai nga ai. Mungkan madang hku nga sa nga jang e, ga shadawn ndai shagrit shanem ai ngu ai dai gaw, masha grai anya ai, ngu ai hku shanhte sawn la nga. Tinang a hkum hpe shagrit shanem ai lam gaw masha anya re, ngu na sawn la ai hpe anhte mu lu ai re. Madu Yesu Hkristu a lam anhte yu ai shaloi gaw, hpa baw lam hpe anhte mu lu a ta? Madu Yesu Hkristu gaw shi agung alau hkrum ai shaloi, shi gaw nat Satan e gunglau ai lam a majaw, ndai shi a sasana nnan hpang wa shaloi, hkrum hkra ai lam dai gaw agung alau lam rai nga ai. Yesu Hkristu hkrum hkra ai agung alau lam ni hpe anhte Chyum laika hta, Mahte laika daw ba 4, 1 kaw na 11 hta, anhte adan aleng sha anhte mu lu nga ai re. Ya, Madu Yesu Hkristu nan pyi gaw agung alau hkrum ai majaw, anhte shinggyim masha ni gaw mungkan ga gaw agung alau hkrum chye nga ai re. Ya anhte shaning dingsa kaw na, shaning nnan de rap sa wa na, ahkying aten ladaw hta mung, shaning nnan hta mung, anhte gaw mungkan ga na agung alau lam ni, anhte hkrum dup wa na re. Ya, Madu Yesu Hkristu hkrum hkra lai wa sai agung alau ni hpe yu ai shaloi, nambat langai, shi a agung alau gaw, Natsadan wa gaw Madu Yesu Hkristu hpe, Hkristu kaw sa nna, "Kai, ndai nlung, ndai hpe muk shatai u," ngu nna shi agung gunglau ai lam hpe anhte mu lu ai re. Dai nga jang, ndai agung alau gaw lusha hte seng ai agung alau rai nga ai, ngu nna sawn la shara nga. Rai timung, ndai gaw lusha hte seng ai agung alau n rai nga ai. Masha hpe tinang a atsam, ahkang aya jaw da ai shaloi gaw, kalang lang tinang a ahkang aya, ahkaw ahkang hpe n re ai hku jai lang ai. Ya Madu Yesu mung, dai nlung hpe muk shatai, n shatai lu ai ta nga, shatai lu na re. Ya Natsadan wa, shangun ai hpe sha shi galaw na kun? Shi nlung hpe muk n shatai ai. Dai gaw, dai ni anhte mungkan ga kaw nga pra ai ni a agung alau kaba re. Kalang lang anhte gaw, nang hpe ahkaw ahkang, asuya du ni nga yang, ahkaw ahkang, ahkang aya ni jaw tawn, re dai hpe n re ai gaw, dai ahkang aya, ahkaw ahkang hpe jai lang, shut mat wa ai lam hpe anhte mu lu nga ai re. Ning re, ahkang aya shut shai wa hkra galaw lu ai lam, ndai hpe Madu Yesu Hkristu gaw gara hku awng dang kau, Karai Kasang a mungga hte Madu Yesu tsun ai gaw, masha gaw muk hte sha sak hkrung lu ai n rai, Karai Kasang a n-gup hta na pru ai mungga nlang hte hkrung nga lu ai, ngu na Mahte laika daw ba 4 kaji 4 hta, ndai Natsadan wa hpe tsun nna, shi ndai agung alau hpe dang kau nu ai re. Lahkawng ngu na agung alau gaw hpa rai ta ngu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu hpe htaw nawku nchyun de woi lung wa nna, "Yai, nang Karai Kasang a kasha rai yang gaw, ndai nawku nchyun kaw na nang kumhtawn hkrat mat wa yu. Nang Karai Kasang a kasha re majaw, lamu kasa ni nang hpe pawn la na re," ngu nna, Madu Yesu Hkristu hpe chyam dinglik ai agung alau shi hkrum sai re. Dai hpe Madu Yesu Hkristu gaw aloi sha ndai hku htang nna tsun dat ai re. "Dai Madu na a Karai Kasang hpe nang chyam yu lu na n rai." Anhte gaw Karai Kasang hpe mung chyam chye ai hku re. Ya, anhte jawng ma ni gaw, "Ngai san poi awng jang ngai dai hku galaw na, sutgan tam ai kanu kawa, ngai lung seng pawk jang gaw, dai hku alu jaw na," dai zawn zawn re ai chyam dinglik ai lam ni hpe anhte galaw chye ga ai re. Rai timung, anhte Karai Kasang hpe dai hku chyam yu na matu n rai. Ya, Tara Jahprang laika daw kaba 6 kaji 16 kaw mung, nanhte a Karai Kasang Yehowa hpe chyam dinglik lu na n rai, nga nna tsun da ai hpe dai ni anhte myit dum shara rai nga ai law. Ya masum ngu na agung alau gaw hpa baw re ta ngu ai shaloi gaw, nat Satan wa gaw Madu Yesu hpe tsun ai, nang dingnyawm na ngai hpe nawku yang, mungkan ga na mungdan ni hte arawng sadang nang hpe jaw na de ai. Ya gaw, anhte gaw arawng aya, arawng sadang gaw kadai mung ra ai hkrai re. Nang ngai hpe kachyi mi sha nawku gum nnan, dingnyawm nawku yang gaw, ndai arawng aya ni nang hpe jaw na re, ngu nna nat Satan wa gunglau ai lam hpe anhte mu lu ai. Ya, anhte gaw, anhte Myen mungdan gaw, gumsan magam tai jang gaw, Bukda rai ra ai, Bukda bada nawku ra ai nga, dai mung agung alau kaba rai nga. Ya hpyen dap kaw mung, anhte Bukda bada n rai sa nga jang e, ya htu n lung ai nga zawn re ni? Ndai gaw, anhte Madu Yesu Hkristu hkrum hkra ai agung alau hte bung ai lam rai nga ai. Nang ngai hpe gum nawku jang gaw, ndai arawng aya sadang ni nang hpe jaw na, ngu nna tsun ai. Sama du wa Sinwa Nawng chyawm gaw Hkristan re kun, n re kun, n chye. Rai timung, shi tam mada tai wa lu na matu shi baw dum kau rai nna, Bukda bada tai wa nga lam nna lu ai. Ya hkang salang ni hta na mung wunji langai mi gaw, anhte wunji tai na matu gaw Bukda bada rai ra, nga nna, shi mung Bukda bada tai mat wa lam anhte na chye ai re. Dai majaw, ndai agung alau gaw anhte Hkristan ni a matu grai kaba ai agung alau ni rai nga ai. Ndai agung alau hpe Madu Yesu gaw gara hku na bai awng dang kau a ni, ngu yang, dai Madu na a Karai Kasang wa hpe chyu sha nawku lu na ndai. Mahte laika daw ba 4, kaji 10 hta dai hku tsun da nga ai. Kaga n re, kadai hpe n re, Madu Karai Kasang hpe chyu sha nawku lu na. Ya grau nna gaw, Tara Jahprang laika daw ba 6 kaji 13 hta mung ndai hku tsun nga, na a Karai Kasang Yehowa hpe nang hkrit hkungga nna, shi hpe hkrai daw jau lu na ndai, ngu nna Tara Jahprang laika daw ba 6 kaji 13 hta tsun da nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte arawng aya hku nna mung, anhte agung alau law law hkrum chye nga ai re. Ya ndai agung alau ni gaw Madu Yesu Hkristu shi myit malai hkalup hkam la ngut ai hpang, ya ndai agung alau lam ni hpe, nlung hpe muk shatai u, nang dai kaw gumhtawn hkrat yang, nang e lamu kasa ni woi la na re, nang ngai hpe naw yang, ndai mungkan ga na arawng aya sadang ni jaw na re, hpa agung alau, ndai masum shi hkrum hkra rai wa sai re. Ya, dai ni anhte shaning nnan hta, masha nnan tai lu na matu gaw, ndai agung alau ni hpe anhte awng dang kau ra nga ai re. Ya, Roma laika daw ba 12 kaji 3 hta tsun da gaw, nanhte gaw dinghta ga na myit n hkan dagraw ai sha, anhte gaw dinghta ga na myit nloi sha hkan dagraw wa chye, n hkan dagraw ai sha, ngu ai dai. Anhte mungkan ga na agung galaw hpe dang kau ra nga ai re. Madu Yesu gaw dai agung alau kaba ni hkrum ai shaloi, shi nat Satan hpe gara hku shaden kau ni, "Satan e, pru mat wa u," ngu nna shaden kau ai lam hpe Mahte laika daw kaba 4 kaji 10 hta anhte mu lu nga ai re. Dai rai nna, anhte shaning nnan hta masha nnan tai lu na matu gaw, anhte Hkristu, anhte hpe sharin achyin da ya ai, myit shagrit shanem ai lam, tsawra ai lam, sadi dung ai lam, ndai ni hpe bu hpun dagraw nna, agung alau lam mahkra hpe awng dang kau yang she, anhte gaw Hkristu hta masha nnan tai wa lu na ga ai, ngu na n-gun jaw tsam dat ai law. Anhte akyu hpyi ga. Shaning ni galai mat wa ai rai timung, galoi mung agrin agrau nga ai asak Madu, chyeju Madu Karai Kasang anhte a Wa e, 2020 ning anhte a man e lai mat wa sai re. Ya anhte 2021 ngu ai shaning nnan de dep hkap shang lu ga ai majaw, nang Madu a chyeju hpe shakawn nga ga ai re. Nang Madu gaw galoi mung htani htana dinggrin agrin agrau nga ai lam hpe anhte chye na nna, dai hkrung nga ai Madu hpe anhte galoi mung kamhpa manoi manat lu na, chyeju anhte hpe ndai shaning nnan hta mung nang wa anhte hpe shaman ya mi ga, anhte hpyi nem nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ndai shaning nnan 2021 ngu gaw anhte galoi mung n du yu ai shaning rai nga ai majaw, nang Madu hta chyu sha anhte ap nawng kamsham nga ga ai re. Ndai shaning nnan hta mung, nang wa hpe kamsham ai hte, nang wa hta ap nawng ai hte, anhte asak hkrung hkawm sa, galu kaba wa lu na, chyeju shaman ya mi. Ndai shaning nnan hta anhte agung alau n hkrum na matu, makawp maga la ya nga mi. Ndai shaning nnan hta kaning re ai ru yak tsin yam kaw na mung anhte lai di awng dang nna, kabu gara lu na, chyeju atsam anhte hpe shaman ya mi ga, anhte ja ja hpyi nem nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, ndai shaning nnan hta anhte nang wa hpe kamsham ai ni yawng gaw Hkristu hta masha nnan ni tai nna, galu kaba wa lu na, chyeju anhte hpe shaman ya mi ga mung, anhte ja ja hpyi nem nga ga ai re. Ndai shaning nnan hta anhte sit shang wa na rai nga, ya ja a buga hpung a ntsa mung, hpung masha ni yawng a ntsa mung, Wa Karai Kasang e, nang wa a makawp maga bau sin ai chyeju gawp e, anhte ndai shaning nnan hta angwi apyaw sha sit shang, asak hkrung hkawm sa lu na chyeju shaman ya mi. Lai wa sai shaning dingsa hta anhte byin hkrum hkra lai wa sai COVID-19 ngu ai ana tsin yam mung, anhte kaw na seng yang kau ya mi. Wa Karai Kasang e, mungkan ting mung, ndai ana ahkya a majaw myit ru myit tsang ai lam ni byin hkrum hkra nga ai. Ya, ndai aten hta, ndai ana hpe makawp maga lu na vaccine ngu ai hpe galaw shapraw hpang wa lu ai, dai si ni htu hpang wa ai. Rai timung, dai vaccine htu ai hte ana ndai gaw mat mat na re, ndai ana hte seng nna ading tawk re ai si mawan anhte rai n lu ga ai. Wa Karai Kasang e, dai rai nna, nang wa hpe chyu sha anhte kamhpa manoi manat nga ga ai. Anhte mungdan mung vaccine lu na, naw tsan ai, dai gaw makawp maga na tsi, kaja wa byin ai shaloi tsi shamai ya lu ai tsi n rai nga. Dai rai na, Wa Karai Kasang e, Madu Yesu Hkristu gaw ga ntsa e naw nga ai shaloi, ana ahkya mahkra hpe shamai sai lu ai zawn, dai ni ndai Covid ana hpe mung anhte a man kaw na yen seng kau ya na, hkum hkra ai ni hpe nang wa shamai sai ya mi ga, anhte ja ja hpyi nem nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte ya ja ha ngu ai, Yangon Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni mung, hpung magam gun ni mung, hpungtau, hpung salang, hpung kawngsi myit su ni yawng a ntsa mung, nang wa makawp maga ai hte ndai shaning nnan hta anhte kabu gara shang nna, ndai ana ahkya kaw na lawt lu na chyeju mung anhte hpe shaman ya mi. Madu Karai Kasang anhte a Wa e, ndai ana ahkya hta grau ai yubak mara mung anhte lu ga ai re, anhte yubak mara ni hpe mung nang wa raw dat seng yen kau nna, anhte hpe shaging shadan hkap la mi ngu nna, dai ni hpyi nem nga ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai rai nna, ya ndai shaning nnan hta, nang wa anhte hpe jaw da ai chyeju lam ni hpe myit dum nna, nang Madu a mungdan a matu, htam shi alu, chyeju dum alu, tsaban 21 alu, nga nna anhte ginhka nna jaw ya ai ndai shawang alu ni langai hte langai hpe nang wa gaw, Madu a mungdan hta mazing da ya nna, jaw ya ai ni hpe nang wa mada mara shaman ya nga mi. Wa Karai Kasang e, anhte jaw ya ai lam gaw nang wa kaw na rai nga ai hpe mung anhte myit dum nna, Madu, anhte hpe jaw ya ai hpe nang wa hpe anhte jaw ya ai, myit mu myit hkut let, kabu gara let, ap nawng jaw ya lu ai ni rai lu na, nang wa a karum matsan dum ya mi. Anhte nawku hpung mung, dai ning laning mi tup anhte nawku htingnu kaw n nawku lu ai majaw, shawang alu ni mung yawm mat wa, ya du wa na shaning hta mung anhte galoi she anhte nawku htingnu kaw nawku lu na anhte n chye. Dai majaw Wa Karai Kasang e, anhte a nawku hpung hta ra nga ai ja gumhpraw sutgan arung arai ni mung, Madu gaw jahkum tsup shaman ya mi, lam woi ya mi, bausin ya mi, makawp maga ya mi, ngu nna dai hkye la hkrang la lu ai Madu Yesu Hkristu mying nsang hta akyu hpyi ap nawng ga ai law. Amen. hta e zuphpa. Htani htana agrin agrau nga na, ndai hpe hkye la hkrang la wa Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju akyu ra, Wa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-wai shawng myit hte, Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum lam woi bau sin, makawp maga mada mara ai hte ngwipyaw kabu gara shangun ai chyeju nlang hte gaw, Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a ntsa mung, hpung masha ni a ntsa mung, ndai 2021 ngu ai shaning nnan tup hta ya kaw nna htani htana ang nga nga shangun ya mi ga law. Amen.